ڪوئسچن نمبر 10، هتي بريڪيٽس آهن، هيء سڄي bracket M plus N whole power M, M plus N whole power 6، P plus Q power 5، P plus Q power 2، هي ٻئي بيس هڪ جهڙا آهن ۽ هي ٻئي بيس هڪ جهڙا آهن، تنهن جي ڪري انهن جا صرف پاور پاڻ ۾ سبٽريڪٽ ٿيندا. ايم پلس اين پاور 7، هي پاور 6 مٿي ويندو، مائنس ٿيندو، بيس سيم آ، پاور سبٽريڪٽ ٿيندا. P plus Q power 5 minus 2، base same آهن، پاور صرف سبٽريڪٽ ٿيندا. هي ٿي ويندو M plus N power 6 مائن 7 مائنس 6 1، پاور 1 انڊرسٽوڊ هوندو آهي، نه لکجي ته به معنيٰ 1 پاور آهي. پي پلس ڪيو پاور پنجن مان ٻه ويا، 5 مائنس 2 that's 3 answer. Heavy problem ساڳي طرح ٿيندو، هتي ڪوفيشنٽ مليل آهن، اهي پاڻ ۾ ملٽيپلائي ٿيندا. Minus into minus minus into minus that will be plus, solution minus into minus plus. 4 جي ٽيبل 20 تي هڻو، 5 دفعا لڳندي، 5. هي بيس سيم آهن ٻئي، پاور صرف پاڻ ۾ سبٽريڪٽ ٿيندا. 2 P minus 3 Q whole power 12 minus 9، 12 minus 9، 4 minus 3 R, 4 minus 3 R, base same آهن، پاور سبٽريڪٽ ٿيندا. 3 پاور، هي 1 پاور آ، سبٽريڪٽ ٿيندو، آنسر ٿي ويندو 5 2 P minus 3 Q whole cube, 4 minus 3 R, 3 minus 1 2 square, that's answer. 12، Problem number 12، 4 ۽ 8 ٻئي ڪوفيشنٽ آهن، انهن جي ٽيبل پڙهو. 4، 4 جي ٽيبل گهڻا دفعا؟ ٻه دفعا لڳندس. 4 جي 8 تي ٻه دفعا، ٺيڪ. هي بيس سيم آهن. 2 L plus 3 M power 5 minus 3، divide وارو rule, quotient rule. 4 N minus 2 P power 6 minus 4. Okay, so we got 2 2L plus 3M power 5 minus 3 square. Here 4 N minus 2P power 6 minus 4, that's square 2 power. This is answer. Okay, question number 13، base same آهن، power subtract ٿيندا پاڻ ۾. 6 A plus B power 6 minus divide وارو minus 4 power, 3 C plus D power 5 minus 2، 5 minus 2 power, 5 E minus F power 2، 2 مان هي مائنس 1، آنسر ٿي ويندو 6 A plus B square، 6 minus 4 2 power, 3 C plus D، 3 C plus D، 5 minus 2 that is 3 power, 5 E minus F، 2 minus 1 1 power.